Väga hea. Nüüd käib. Tervist kõikidele vaatajad. Oleme kogunenud siia, et teha video õuntest. Ja leidsime siis internetist omgist, et on olemas juba asi nagu vaha. Pannakse toidu õuntele siis toidu pojasel, et sääriksid 50% kauem. Ja täna testime siis, kas see on tõsi või mitte. Meil kees vesi ka ära ilus hästi siin ja... Nii, paneme selle õuna nüüd siia, esialgu ühe, siis testime seda keeva veega täiesti, siis. Aga ma ei tea, eks see näis. Vaatame, kas see on siis tõsi või mitte. Ma kardan, et siin ei ole, juba näha. Nad läikivad need, kes vahuga seda, aga seda läikib kohe. Nad läikivad. Või siis tehtegi internetis nalja, me ei saanud aru isegi. Oho. Okei, tundub, et... Ei tundub, et ei ole. Vist valetasid meile internetis siiski. No, õunad on ju erinevad. Vist küll, jah. Ei oska öelda täpsemalt. Meie poolest vastatud. No, proovin kõik meie poolest. Tundub, et ei olegi vist. Paneme korra suurema õuna. Vaatame, kas see, sellel on midagi siin. Tundub, et vist ei ole. Sest ma tean, et ühe tuli kunagi. Ta praegu ei ole üks. Ja kõik on täiesti olemas, et võime siis osta ilusasti poest õunu, ilusasti need ära pesta. Aitäh, et vaatasite, pange kindlasti subscribe ja olge tublid. Tšau!